чоң ата. Чоң ата. Киндик каның тамган жериң, атадан мурас калган жериң. Алай эле дейсиз. Табышмак болду андай кез. Алай деген кандай сөз? Улуным. Жүйесі бар мұның. Uzun savak kep kılıp aytıp kelet uluğumu. Kapşıgaydan çulungdap, karışkırday umuldap, alay dülöy şamal ötkün, alay dülöy saman ötkün. Mana şondan alay atalgan. Bunu da men uqqamın çoң atamdan. Tetigi asqas asman tiregen, aq buluttu jiregen, alay toğur kıların qaraç. Oşol toğlar Çıgıştan Xitay menen Afganistan'da, Pakistan menen Hindistan'da bölüp turgan alatoğunun bir kanatı. Balam, alay dep ayta versen, o dalay gep balam.